Hola, estamos en un nuevo video en el canal de mi prima y vamos a hacer slime. Nuestra primera vez intentando hacer slime. Sí, intentando. Bueno, vamos a empezar con los marcadores. No, con esto. Con la silicona fría. ¿Eso se pega? No. Se pega, te pega. Está. Dale. Ay, ya quiero ver. Ya le aviso que no me lo cargo. Despacio, no saques el. No, yo no me echo en esa cámara. ¿Y se escucha? Sí, lo que vos estás hablando. ¿Qué te estoy hablando? Ay, la mierda. Aguántale. Creo que quebré el tarro. Poner un poquito de agua. No se puede, pero. Va a tirar ese pie. ¿Pero por qué? Todo estúpido, porque ahora le ponen agua y no se no queda dura. A ver. Bueno, no sé qué pasa acá. Haces así. Porque te queda todo pegajoso. ¿Sí? Dale. Ahora. Ahí. ¿Qué asco? Así ahí. Con esto batimos. Oh my god. Ya está pareciendo que se va haciendo, pero le falta el agua. ¿Qué? Ya que estamos haciendo, güey. ¿Y si le ponemos cascola también? ¿Intentamos? No creo que vaya a salir. ¿Para que quede más? Así que no. ¿Para que quede más? Sí, vamos a ponerle para que quede Pero más. un poquitín, porque yo le pongo. Vamos a poner cascola para que quede más. Permiso, Juli. Dale, a ver, ven. Poquitito. Ah, le voy a sacar la tapa porque así no voy a poner una mierda. Perdón. verdad. No va a salir, me parece, pero bueno. Intentamos y eso es lo que cuenta. Y ahora, ¿qué le ponemos? Ahora le tenemos que ir poniendo el colorante. Bueno, que en este caso vamos a usar marcadores. Oh my god, mira. A ver. ¡Oh! Está quedando. Y eso que falta el agua. Bueno, este no lo quitamos, pero bueno. Yo quiero ver cómo queda el Voy a tratar de sacar un poquito más a este también. Por mientras vos sacale que yo voy a traer una cosa. Se ve súper asqueroso. Nunca corran con una tijera. Nunca corran con una tijera. Y nunca intenten esto también. No hagan esto caso, chicos. Estos ya están quedando así. ¿Eh? ¿Cómo le saco esto? No puedo. Mierda. ¿Qué? ¿Cómo tal?
sé opinar. Ni tanta ni muy. No, mentira, creo que ya están. Fíjate. No puedo mirar. Ah, perdón. Bueno, ya saqué uno. Juli, Yo voy a sacar otro. Pa, este tenía bastante. Ay, qué tedioso. Ahora vamos a batir. yo la saco, te dejo. Vamos a ponerle Sale la Juli. bolsa. Pero que salga. Es re fácil sacarlo, mirá, la tijera. ¿Dónde está? ¿La qué? ¿La tijera? Sí. Una caconga. ¡Ah! No es báqueta. Oh, a ver si lo ponemos Ya le puse el agua, qué boluda. Tienen que se los saco, dice. No los tienen que cortar. ¿Hay algo lambió o algo a esto? ¿Eh? Miren. Dice. Come. Tiro esto. No me grande. Me parece que fue Calizo, esa té. cajita de mierda. ¿Por qué le vas a seguir poniendo? Yo me voy a ir a lavar las manos. ¿Permiso? Lo voy a subir al video. Sí, obvio. Tome. El chastre que hicimos, esto va a salir. ¿Ustedes vayan a charlar? Bueno, nos quedó nuestro slime. Horrible. ¿En serio? Con agua. ¡Chao! Era una broma. Está quedando horrible. A ver, chicos. Está quedando. Tráeme acá. A ver. Chao. Ay, lo vas a sacar todo. ¡Qué cagón! ¡Qué cagón! Bueno, esto no se merece un 10, pero se merece un punto. Es un slime. Sí, nos quedó mal. Pero bueno. Vamos a tratar de ponerle todo. Lo van a subir igual, ¿no? Adiós. Bueno chicos, bye.